الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Hutbemniñ başında oquğanım İhlâs suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyura, De ki, O, Allah, bir ve tektir. Allah Samettir, her şey Oña muhtactır. Allah iç bir şeyge muhtac degildir. Kimseni doğurmağan ve kimseden de doğmağandır. İç bir şey Oña teñ, yani bir degildir. İhlâs suresi. Oquğanım hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyura, Kim yüreginden tasdıq etip, Allahtan başqa ilâh olmağanına ve Muhammedniñ Allahnıñ Resulı olğanına şeadet etse, Allah oña ceennemni aram qılar. Muhterem müslümanlar, Allah Taalâ alemlerniñ Rabbidir. Er türlü maqtav, qudret ve yücelik, üstünlik Oña mahsustır. Köklerde ve yerlerde ne bar ise Onıñdır. Rabbimiz mıtlaq küç ve soñsuz ikmet saibidir. Ölümni ve ayatnı var etken, mülkni ve maqamnı bizlerge bağışlağan, istegenni yüceltken, istegenni alçaltqan kene de Odur. Yaratqan ve yaratmağa devam etken de Odur. Yaşatqan ve rızıq bergen, toyurğan ve qorçalağan Odur. Ayatnıñ er saasında ve er anında üküm etken, idare etken, yöneltken yalıñız Allahtır. Quran-ı Kerimde Rahman suresinde 29-ncı ayetinde Allahu Teala şöyle buyura, Köklerde ve yerde olğanlarnıñ episi Oña muhtactır. O, er an yaratma alındadır. Allahu Teala er an yaratma alındadır. Qıymetli müminler! Allahqa iman, İslâm ile şereflenmeniñ ilk şartıdır. Allahnıñ varlığına, birligine, benzeri ve ortağı olmağanına inanmaq, yani tevhidni qabul etmek, iman esaslarınıñ temelidir. Bizni yoqtan yaratqan ve sayısız nimetlernen yaşatqan Rabbimizniñ üstümizdeki eñ büyük aqqı, bizim Oña iman etmemizdir. Muhterem dindaşlarım, Allahqa iman Onıñ vazifelendirgen peyğamberlerine, yollağan kitabına uymaqnı, çızğan sıñırlarğa ve bergen ükümlerge teslim olmaqnı kerekli qıla. Mümin, Allahqa iman etmekni yalıñız bir sözden ibaret olğanını körmez. Aksine, Allahqa iman etmek, em Quran-ı Kerimniñ ayetleri, em de Peyğamberimizniñ hadisleri vastasınen ve hayat tecribesinen beraber. Rabbimizni tanımağa ve ayatını bu iman üzre yaşamağa mecbur qıla. Allahqa iman müminniñ ayatına bir mana qoşar, fikir ve qararlarına yön verir, canlı, cansız bütün varlıqlar ile munasebetlerimizge tesir eter. Bu sebep ile müminniñ tilinden tökülgen ve yüreginde tamır salğan, tamır atqan iman, aslında yer yüzünde eyilikniñ, yahşılıqnıñ teminatıdır. Qıymetli müslümanlar! Allahqa iman etken insan er işinde Rabbiniñ rizasını aqılında tutar. Ailesiniñ, aqrabalarınıñ, qomşularınıñ ve yanında çalışqanlarnıñ aqqını qorçalar. Mesüliyeti olğan er işni emanet olaraq bilir. Allahqa iman etken insan zerre qadar, toz tanesi qadar da olsa, hayırnıñ ve şerniñ, yani yaramaylıqnıñ mıtlaqa bir qarşılığı olğanını bilir. Ahiretni dünyağa deñişmez. Ahiretni dünyağa deñiştirmez. Esabını verebilecegi bir ayat yaşar. Allahqa iman etken insan qaba olamaz. Aksine bütün işlerinde tevsiye ve muzakerege emiyet verir. Merhametni ve şefqatnı birinci sırağa çıqarır. Allahqa iman etken mümin, Vatanına ve milletine, dinine ve qıymetlerine sıqı bir şekilde bağlanır. Aziz müminler, Allahqa iman bizlerni dünyada doğru yolğa eriştirecek, ahirette ise cennetke eriştirecek sağlam bir yolbaşçıdır. Rabbimizge olğan imanımız qul olaraq eñ qıymetli varlığımızdır. Allahqa iman ile bir ömür keçirmek, amelini imanına yoldaş eylemek, soñ nefeste iman ile köz qapatmaq ve arqasında imanı olğan, yani imanlı nesiller qaldırmaq epimizniñ vazifesidir. Hutbemni Hazreti İbrahimniñ, aleyhisselam, Quran-ı Kerimde yer alğan Şuara suresi ayetindeki sözlerinen yekünlemek isteyim, O, meni yaratqan ve maña doğru yolnı köstergendir. Meni aşatqan ve içirgendir. Hastalanğan vaqıtta maña şifa bergendir. Canımı alacaq olğan, soñra meni yañı baştan tiriltecek olğandır. Esap künü hatalarımnı bağışlaycağını ümüt etkenim kene de Odır. Allahu Teala cümlemizni çin yürekten Allahqa iman etken, elbette ki, imanıñ neticesi ameldir ve eñ güzel amellerni, salih amellerni işlegen qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا. Sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, terbiyesizlik, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Sayğılı cemaat, ilânım olacaqtır. Allah qısmet eter ise, bugün namazdan soñ toplanılacaq sadaqalar, toplanılacaq yardımlar Razdolnıy rayonında qurulayatqan bir caminiñ inşaatına yollanılacaqtır. Yardımlarıñıznı eksik etmeñiz. Allahu Teala verecegiñiz şu sadaqalarnı dergâh-i izzetinde qabul buyursın inşallah. Ve bir ilânım daha olacaqtır. İnşallah namazdan soñ ep beraber bizim adet olaraq er yıl yapqanımız, yaptırğanımız aşır aşını aşamağa epiñizni davet etemiz. Buyurıñız, aşıñız tatlı olsun, cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.